Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ: Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба усутә визитла Гагра араион даҭааит. Аԥсны ахьчаҩцәа агәаларшәаратә акциа мҩаԥгахоит аҳҭнықалақь аҿы. Аинфекциатә хәышәтәырҭа аҳақьымцәа уахгьы-ҽынгьы ачымазцәа рыдыркылоит. Август 21 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба усутә визитла Гагра араион даҭааит. Атәыла ахада игәеиҭеит аобиектқәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥысшьа. Аҳәынҭқарра Ахада иӡын аԥыза-министр Беслан Барцыц, Гагра араион ахада Заур Бганба Рауль Ҳаџьымба иусуратә ныҟәара иазкуп Амра Амҷԥҳа иазлархиаз анҵамҭа. Гагра араион ахь иусуратә ныҟәара хацыркуа Аԥсны Ахада раԥхьа днеит Гьаргь Алшәындба ихьӡ зху Бзыԥтәи актәи абжьаратә аԥсуа школ ахь. 400-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа аҵара ахьырҵо ашкол 1965 шықәса раахыс еиҭашьақәыргылаӡам. Ашкол аиҳабы Римма Агрԥҳа Рауль Ҳаџьымба изеиҭалҳәеит есышықәса актәи акласс ахь ирыдыркыло ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ишазҳауа, убри аҟынтә ауада ҿыцқәагьы шырҭаххо. Гагра араион ахадара ацхыраарала еиҭашьақәыргылоуп 40 рҟынтә 20 уада. Ҳашкол акоридорқәа роуп, ишыжәбо, цәгьала сыҭоуп. С 63-го года абри ашкол арҭахьеит, аӡәы ремонт изыҟамҵацт абри акоридорқәа. Аҩбатәи ахԥатәи аихагылақәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. Ҭыԥқәак рҿы аргылаҩцәа рабжьгарала аҭуани аҭӡамцқәеи дырӷәӷәоит. Ашкол аиҳабы Аԥсны Ахада илырбеит абаҩрҵәыра аурок ахьымҩаԥырго ауада, аспортзал. Уи аҭӡамц кҷҷаны иҟоуп. Аспециалистцәа адыԥхьаланы иазырыӡбараны иҟоуп аиҭашьақәыргылара шазутәу. Анаҩс Рауль Ҳаџьымба даҭааны ибеит аҟазара аҵараиурҭа. Сентиабр инаркны аамҭала арахь ииаргараны иҟоуп Гагратәи актәи абжьаратә школ. Аҟазара аҵараиурҭа еиҭашьақәдыргылоит Хьыбла Герзмааиа аҳәынҭқарреи иҟарҵаз ацхыраарала. Уажәы аусурақәа рхыркәшамҭахь инеит. Гагратәи актәи абжьаратә школ шьаҭанкыла еиҭашьақәыргылахоит. Убри аҟынтә ҩбаҟа шықәса абжьаратә школи аҟазара аҵараиурҭеи ҭыԥк аҿы иҟалоит, аха дара-дара еиԥырхагахалаӡом, избанзар ашьыжьи шьыбжьышьҭахьи еимданы аҩ-школк рҵаҩцәа аҵара дырҵалоит. Гагратәи аԥсуа школ еиҭашьақәыргылахоит Урыстәыла аинвестициатә программа инақәыршәаны. Аинвестпрограмма ҳәа ҳазҿу ала, аԥсуа школ уи ҭоурыхла араҟа иҟаз, уаанӡагьы исаҳауан, уантәи иқәган даҽаџьара игатәуп ҳәа, аха убра иаанхартә еиԥш, уа иҟазартә еиԥш, рызегьы аусқәа рыдуланы, иҟаҵаны, ахәыҷқәа уахь ихынҳәыртә еиԥш иҟаҳҵароуп. Араҟа хәыҷӡак иадамзаргьы, ҩышықәса араҟа еибачҳароуп, ԥсыхәа амаӡам уи даҽакала ҳазнеиртә еиԥш. Аԥсны Ахада даҭааит иара убас уажәааигәа Нарҭаа ртәаҿы еиҭашьақәыргылаз аӡыршә, уи иақәхарџьын 300 000 мааҭ. Гагра инхо иҭаау асасцәа рзы акомҿараа рпарк араион абиуџьет ала аиҭашьақәыргылара нап аркхоит. Уажәазы идрыцқьеит, абардра дырххит, алашарбагақәа дыргылоит. Аԥсны анҭыҵ Гагра злеицырдыруа аколоннадақәа рзааигәара иҟоу аӡыршәгьы еиҭашьақәдыргылоит. Аԥсны Ахада уа аус зуаз аргылаҩцәа драцәажәеит. Урҭ изеиҭарҳәеит аӡыршә уаанӡа ԥшшәыла исахьала иамаз ахаҿра шышьақәдыргыло. Амшын аԥшаҳәа иаԥну аԥсшьаҩцәеи аҭыԥантәи ауааԥсыреи аныҟәара бзиа иахьырбо Оденбургски апринц ипарк иаҵанакуеит 14 гектар. Ара игылоуп апарк аҿы зыҟазаара ахәҭам хыԥхьаӡара рацәала адәқьан маҷқәеи акрыфарҭақәеи. Гагра араион ахадара аиҳабы Заур Бганба Аԥсны Ахада изеиҭеиҳәеит урҭ зегьы шаамҭалатәиқәоу. Ҽааны апарк аиҭашьақәыргылара 2018-тәи ашықәсазы аинвестициатә программа ианаларҵалак ахыбрақәа зегьы шықәырго. Ольденбургски ипарк аҿы игылоу аԥхынтәи атеатр Аџьынџьтәылатә еибашьра еилгеижьҭеи аус ауӡом. Қьырала измоу уи еиҭашьақәиргылаӡом. Убас Гагра Нарҭаа ртәаҿы игылоу ахыбра дугьы изтәу нап адикылаӡом. Убри аҟынтә иҟоуп агәаанагара, аобиектқәа қьырала измоу мамзаргьы изтәу ахыбрақәа еиҭашьақәдмыргылозар, урҭ аҳәынҭқарра иаздыргьежьырц. Реализация вот этого мероприятия по возвращению этих объектов в лоно государства, наверное, это необходимость. Иначе вот так они будут стоять годами под дымом. Поэтому я думаю, что нам надо оживить. Гагра раԥхьаӡа акәны имҩаԥысуан амилаҭтә маҭәа афестиваль. Уахь ааԥхьара иман Аԥсны Ахада. Афестиваль иалагаанӡа уи иалахәыз ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аибашьцәа ргәалашәаразы игылоу абаҟа амҵан. Анаҩс зегьы рымҩа хан афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысраны иҟаз аконцерт ахь. Амилаҭтә маҭәа афестиваль аҽны Гагра ақалақь аҿы ирацәаҩны иуԥылон аԥсуа маҭәа зшәызҵаз ауаа. Гагра араион ахадара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Геннади Ҵәыџьба иажәақәа рыла, афестиваль аиҿкаара хықәкыс иамоуп аԥсуа милаҭтә маҭәа аԥшӡара дырбара, уи аҭоурых рзеиҭаҳәара иззымдыруа зегьы. Афестиваль хзыркәшоз аконцерт аҿы иқәгылеит жәлар рыкәашареи рашәаҳәареи иазҟазоу ансамбльқәеи анагӡаҩцәеи. Амра Мҷыԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Август 22 Урыстәылатәи Афедерациа аҳәынҭқарратә бираҟ иамшуп. Аҿар руаажәларратә еиҿкаара Аԥсни Урыстәылеи рҿартә патриоттә центр Урыстәыла ауааԥсыра ирыдырныҳәалеит рҳәынҭқарратә бираҟ амш. Аҳәынҭқарратә символика ианыԥшуеит аҳәынҭқарреи ажәлари урҭ рқьабзқәеи рҭоурых. Абираҟ ианыԥшуеит Урыстәыла аҳәынҭқарра ҿыц ашьақәгылара, аԥсадгьыл абзиабара, ажәлар реидгылара ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсны еиқәзырхаз. Абас ахьӡ хоит Аиааира амш, сентиабр 30 рзы аҳҭнықалақь аҿы имҩаԥгахо акциа. Уи 2500-ҩык Аԥсны зхы ақәызҵаз аҵеицәа рфотосахьақәа кны аҳҭнықалақь алсра хықәкыс иамоуп. Ас еиԥш акциа аиҿкаара аԥшьыргеит аибашьра ааха знаҭаз аҳәса рассоциациа ахаҭарнакцәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аџьынџьтәылатә еибашьра ааха знаҭаз аҳәса рассоциациа хышықәса ҵуеит Аԥсны еиқәзырхаз ҳәа хьӡыс измоу акциа амҩаԥгара гәҭакыс ирымоуижьҭеи, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирхҟьаны уи рзымҩаԥгомызт. Сынтәа ирыӡбеит рыгәҭакы нарыгӡарц, атәыла анапхгарагьы адгылара рырҭеит. Еиҿкаан уи аусутә гәыԥ, уи напхгара азиуеит аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа. Мызкы иалагӡаны еизыргахьоугьы аматериал маҷым. Ҳара иара убра иалахәыз, знапаҿы иԥсуаз аҷкәынцәа уи ахгара даараӡа ицәгьоуп азыҳәан, маҷк инаскьаҳгон, инаскьаҳгон, аха абыржәы убыс иҟалеит аамҭа, убри иахәҭоуп, иҟаҳамҵаргьы ҟалаӡом, иаҳцәыцәгьазаргьы ҳҽырӷәӷәаны, зегь ҳаидгыланы имҩаԥгатәуп ҳәа абас азы ҳаӡбеит аилатәараҿы. Аԥсны ақалақьқәа, араионқәа рҿы еиҿкаауп аибашьра ааха знаҭаз аҳәса рассоциациа аҟәшақәа. Ауааԥсыра алшара рымоуп аибашьраан ирыцәҭахаз рҵеицәа рсахьақәа уахь рнагара. Ари акциаҿы иацәырго афотосахьақәа иреиуоуп аибашьра адәаҿы иҭахаз афырхацәа рсахьақәа, ироуз ахәра иахҟьаны зыԥсҭазаара иалҵыз, анаҩсгьы аибашьра аветеранцәа зуалԥшьа анагӡараан иҭахаз. Иааидкыланы 2500 фотосахьа рҿынӡа азгәаҭоуп. Афотосахьақәа реидкылара мҩаԥысуеит сентиабр 5-нӡа. Ажәлар зегь рахь аҳәара ҟаҳҵоит. Издыруа, рабацәа роума, ранацәа роума, рандуцәа роума, рабдуцәа роума, раб иашьцәа ракәзар ауеит, ан лашьцәа ракәзар ауеит, апатреҭқәа ирымоу дарбанзаалакгьы иааргаларц, еиԥшны иҟарҵоит дара апатреҭқәа зегьы. Убри ашьҭахь иара аҽны, сентиабр 30 рзыҳәан зегьы, раион цыԥхьаӡа иҟалоит амашьынақәа, амашьынақәа рыла рпатреҭқәа рыманы дара аауеит. Аԥсны еиқәзырхаз акциа аиҿкааҩцәа ирҳәоит, ас еиԥш раԥхьаӡа акәны ишымҩаԥгахо, есышықәса уи аҳәаақәа рыҽдырҭбаалоит. Ҳара ҳхықәкы иҵагылоу аҿар рҭоурых дырдырреи, имариамыз аиааира ҳзаазгаз афырхацәа рыхьӡқәа акамыршәреи ауп, рҳәоит акциа аиҿкааҩцәа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ахьчаҩцәа захьӡу акциа амҩаԥгаразы Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахази, аибашьра иалахәыз, аибашьра ашьҭахь змаҵуратә уалԥшьақәа рынагӡараан иҭахаз рфотосахьақәа рыдыркылоит Аԥсны араионқәа рҿы еиҿкаау аинвалидцәа рассоциациа аофисқәа рҿы. Аҟәа, аҳәса аинвалидцәа рассоциациа аофис аҿы, Абазақәа рымҩа 59. Тҟәарчал, аибашьра аинвалидцәа реидгыла аофис аҿы, Аԥсилаа рымҩа 6. Очамчыра араион аинвалидцәа рассоциациа аофис аҿы, Гәлиа имҩа 52. Гәылрыԥшь ассоциациа Абжьыуаа аофис, Аконституциа ашҭа 6. Гәдоуҭа аинвалидцәа рассоциациа аофис, Марганиа имҩаду аҿы. Гагра, Гагратәи араионтә реабилитациатә хәышәтәырҭаҿ. Аҵыхәтәантәи аамҭаз Аҟәатәи ақалақьтә инфекциатә хәышәтәырҭа иадҵало ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәахеит. Урҭ реиҳараҩык ахәыҷқәа роуп. Ари аҭагылазаашьа мзызс иамоу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Аԥхын мзақәа рзы аинфекциатә хәышәтәырҭа иадҵаало ауааԥсыра рхыԥхьаӡара акырӡа иацлоит. Ԥсшьара ҳәа иаауа, насгьы аҭыԥантәи ауааԥсыра, ахәыҷқәа, адуцәа зегьы зыргәамҵуа акы акәны иҟоуп ршоура ахалара, агәыхынҳәра, амгәахьаа. Ахәыҷы имгәа ихьуеит ашоура, амца шоура имоуп. Иахьа ԥшьымшуп ара ҳашьҭоижьҭеи, иахьа ҳеиӷьуп хәыҷык. Ахәышәтәырҭа аҳақьымцәа шьҭа ирдыруеит ииули августи мзақәа рзы ачымазаҩцәа шырацәахо. Раԥхьатәи ацхыраара рыҭаразы иахәҭоу ахәшәқәа рыла еиқәшәоуп. Зҭагылазаашьа уадаҩу ракәзар, ахәышәтәырҭаҿы иааныркылоит. Араҟа 70-ҩык рҟынӡа ачымазаҩцәа рҭыԥ ыҟоуп. Иахьазы ахәышәтәырҭаҿ ахәыҷтәы ҟәша зегь ҭәуп. Ҽнак арахь иадҵаало рхыԥхьаӡара 90-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Аҳақьымцәа иазгәарҭоит аԥхын аҿкы чымазарақәа иаҳа ишырацәахо, ашәарҭарагьы шрыцу, изыхҟьогьы афатә-ажәтә аԥштәы, амшын ӡы уҳәа ирацәоуп. Убри аҟнытә иахәҭоуп ачымазцәа аамҭа мгакәа, рхала аҽыхәшәтәра иаламгакәа аҳақьымцәа ирыдҵааларц. Еиуеиԥшым аҿкчымазарақәа рҽырцәыхьчаразы ауааԥсыра ирабжьаргоит лассы-лассы рнапқәа рыӡәӡәаларц, иаархәо афатә иацклаԥшларц. Альбина Жьиԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Хымш рыԥшаара иаҿын август 8 рзы Гәдоуҭа араион Аҷандара ақыҭантәи шьапыла Ԥсҳәыҟа амҩа иқәлаз Москва ақалақь аҿы инхо ԥшьҩык ауааԥсыра ҳәа анацҳауеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура. Урҭ шыӡыз азы аиқәырхацәа адырра анроуз хымш раԥхьаӡоуп. Дара аԥшаарақәа рзы рхы иадырхәеит аҳаиртә транспорт. Иахьа атуристцәа рыԥшааит ашьха қыҭа Ԥсҳәыҟа ицо амҩабжараҿ. Рыԥшьҩыкгьы ргәы бзиоуп. Гагра араион аҿы имҩаԥысуа аԥшаарақәа ракәзар, макьана илҵшәадоуп. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр апресс-маҵзура излаанацҳауала, Гагра иахьаҵанакуа Жәаҩкәара аӡиас дзааҟәрылеит Украина атәылауаҩ Сергеи Малочкин. Аиқәырхаҩцәа русура ҳаруадаҩит аӡиас аӷьара. Аԥшаарақәа ирыцҵоуп амшын иахьаҵанакуа. Уажәы ишеилсыркаауеит амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит. Уахынла 23-25, ҽынла 32-34 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит минуҭқәак рышьҭахь, џьаргьы иашәымган.